Abba salaameti. Keere nootto. Daabushi daabushi. Keereho. Salaame nootto. Keere albaano qaxadhine ha'noommona galatu illosina kuni allaa'lite noottona hiittooti ashaloottori mageeshshinu? Shaashalano mokkorala noommono. Kayinni xa duuchu coyi injaabihanna killa rayi allaa'lela noommo koye allaa'laa bari basho allaa'laa bari allaa'le noommo. Yaattori garahona kayinni xa yanna abbite xa giwirinnu qayyareenna gobba hadhe giwirinnu qayyadhinoha qayyarte xa adote ikko buuroho mannu xaxaqqaame ikkaano lowohunni shiima saanni lame saanni jawa ado adhaano. Ati lalo kuni halashshite ceootto maassiroe maganu gini kayi halashshite ce'e heedhenni xiqime afirattoti shiima ikkitawo ninke ragaa hende la'nummoha ikkiha ikkiro atera konni ka'a coye leelliha ikkiha ikkiha ikkiro mullanka afatto atino. Kayinni tenne ninke yinoommo hayyo tenne adhittoha ikkiha ikkiro lalo konne baalanka allaalte eelaa reyattonte baalanka allaalteno togo ikkattontenni ninke rosiinseemmo hayyo adhattonkeraati xa. Yaa garankona xaagi ani konne albaanni mannu nuge duucha woyte giwirinnu no duucha woyte daye rosiisanni noonkena heereennankenni kayinni hakkee yinanni richi duuchu kabbaddi yaanke daafiraati. Rayinoommohuna kayinni xa mannu kulinkero loosinoha assinohunni loosiisinkero loosa dandiineemmo. Xa ninke komaarsiinse fushshinoommo woyyaaweyo manni no. Lowohunni woyyaawe ashaashaleyo manni togo jawa lalo atta jalawa lowoha ce'e nootto. Lowoha ce'e heedhe kayinni xiqime adhattoti boodete. Xa ninke hendoomo ninke gari harittoha ikkiha ikkiro gana lalo konni agurreenna lame saanni kagee lali adhatto xiqimenni roore lame saanni adhatto. Lame saanni adhatto daafira konne manna ninke massine leellinsheemmoena anee ledo haratto exati. Yee danchahona. Hige seeno alla hasiissawoe seeno la'e kaeno seekkira dandeemmo. Dancha hayisso noosi dancha saada noosi dagge illekki la'e ateti ille faraddaona kaeexa. Xa maahoyyena yoo da koye oosote wodheenna ha'nossiyya. Maahoyye. Salaame onsoyi. Keerella. Salaametella. Daabush. Salaamete. Keere. Salaame. Ma allaa'lite nootto maganu maassiroe. Maganu salamo elami. Sabbanche aana dangoommoe. Ki'ne aana maganu maassiro. Yoo gaake baxxeyo garii daammoe dirkote calla daammona baxxeyo garii wosinadhe daammo. Maayye wosinadhite dayite. Danchaho. Hanafittoonni kayisse xa nootto geeshsha baalimuwa irkisannayina ninke assinannaya isi kageeshsha daawattoricho isira kulattiraati xa. Maa dafittu. Maahoyye afoommo anino afattona loosire lophinoha la'attona yeenna dawoommona kulattoera hasireemmo. Maayye ani tayixe lewu dirinniiti konne looso jammaroommohu. Ammonku lee diro ikkiyo. Lalo konni garinni halallanko halallaho ce'nantenni konni garinni usurre cea lowo kaa'lonna lowo horooti uyitaahu. Umihunni hayisso te gobbara baattote anje noota affinoonni. Hakkuyira noota baatto qoxxowu xaqqa'mate lalo konni gari usura hasiissanno. Xa looso konne jammarummo ceatto laluyita jammaroommo lame saanni tayixe lewu diri jammaroommo. Jammaroommohu kayinni mine mine togo asse usure horonsirate garaati jammaroommohu. Konninni lowo horooti afiroommohu. Xa lali'ya shoyilloo meddiyeeti noohu kiirotenni shoyilloote akkawaaweeti noohu. Togo asse kaentinni lalo cea mimmito ganikkinni mimmito qasikkinni obbuno baikkinni shiima baatto lowo hayisso afirate obba qolle tunge horonsirate lowo horooti aannohuna atino konni garinni assite loosirittoro lowo geeshsha dassi yaanno. Ani kowira daye loosa jammaroommohuno gawarete mereero dawoommohu konne rosicho gaware adhitaraati. Silezi atino konne la'e ka'eentinni mine qalaalunni honcete leemmichunni loosa dandiinanni begiddi qorqorrote calla loonsayiha dikkiyo akkawaawete noo'ne maateriyaale xaqqa'mitine loosa dandiitinayina konni gari loosiniro horaameeyye ikkitinannita affine ka'ine horonsidhinaraati hasireemmohu. Maahoyye danchahona xa hige ninkeno xa hige akkawaawenkeetina mite albaanni adha hoongoommoro xa konni ganaanni adha seekkine adhineemmona xa konne togo assine barra mini fulikkinni. Konne loonse xaqqa'mineemmo konne assootto garinni assootto gari ge leellaa nooe, danchu gari loosootto gari leellaa nooena, xa kayi ninkeno xa konni garinni assate timirte ati assootto garinni adhateeti ge. Ani assoommo gede ikkikki simminto xa wuddete hadiraaqe kara dandiinanni. Hadiraaqe karrayi ani simminto xaqqa'mummohu hadiraaqete, kuni leemmichuuti loosoommohu, konne ki'neno loosa dandiitinanni. Akkawaawete loosoommo, kuni hoonchoho, wolewi abboommoti dino. Konne hadiraaqe kara dandiinannina konni gari horoonsidhiniro lalu mimmito diqasaawo, wolqansa digudaawo, ado dihunaawo, lowo kaa'looti laluwi afi'nannihu, baatto ciirtaawo, nooha hayissicho ku'u ku'uyira raa yiikkinni danchu gari taashsheeti itaahu, bashitu addi addihunni gataawo, addi addi bashitinni talaalafaahunni gatanno, lowo horootina konni gari horoonsidhiniro danchaho yitaate. Maahoyye danchahona ninkeno xa wona ani ka'iicho jawa gede insiya ledo wirriridameenna loosirino assirino la''attona amo yite ka'eentinni illekki la'e affe loosirattona yiteenna edawoommona baalimuhuna xa kayinni maahoyye laoommo lao seekke laoommona konni garinni anino loosira dandeemmo. Xa hayisso horoonsi'nanni gara kuleemmo'ne. Hayisso murre horoonsi'nannihu abbine horoonsi'nannihu mitte laloho kaa'lo assitaati maati, lalu wolqansa gudaakki gede murroonnita itanno woyite ado iti gariiti aanno. Maara mide itaa woyite wolqansa guda, halalla mide itaa woyite wolqansa guda. Konne kayi murre uyinayinsa woyite wolqansa mittowa higgukkinni adote wido calla hige ado aanno. Hakkiichono horo afi'neemmota afa hasiissanno. Hayisso kayinni horoonsi'neemmoti konne gate'ya kaansoonni, konne akkawaawenkera kaansoonnite. Tini xa dashote yinanni hayisso mooshshoommote. Kuni weese ganoommoho. Konne eemmohu lalu weesete afi'raa horo hojjiiti. Weesete murroonniha itaa woyite afi'raa horo hojjiiti. Tenne gade kaansoonnita dashotenna daanichu hayissooti yinannita uyinanni woyite afiraati hojji hojji horo. Tenne gamba asse qalaaqqale karseeti itiseemmohu. Ki'neno konni garinni togo assitine ka'ne itisidhiniro lali'ne lowo wolqa aanno. Ani kayinni lali'ya xa lexxino daafo wolewiino abbe itiseemmori no. Maara gawe nooe daafo, ado masse Hawaasa hireemmo daafo, gawe afireemmo daafo wolewiino abbeemmo. Ki'neno kayinni lali'ne lexxeenna gawe afidhinanni woyite xaano wole tenne faabriku widoonni afi'nannire mixxinetenayita hakkurino abbira dandiinanni. Xa kayinni kowiicho gatenke laansooyota kaansoommota horoonsi'ne ka'neentinni qallaalunni lalo konni garii cea dandiineemmo. Gashi oottonkehura lowo lowohunni galaxxeemmo. Anino galateemmo. Dafitto ati? Maahoyye. Maahoyye wonanku ani tenne afattoraati ati yaa noommo. Tenne laittoha ikkiha ikkiro qayyaratto dafoommo daafiraati yaa noommo. Illekki dagge la'ino. Xa tenne elifaante giraase yinayiti xa gatesiiti noohu. Gatesi kayisireeti fushsheehu. Murmurrella uyinayi wole dino, murmurrella worrayi. Ti'i dammo dashono uulla kayinsoyeti hala'ladunniiti gatesi noohu. Tenne kayinni ati gatuno noohe, baatto hala'lado noohe. Tenne ninkeno kaa'lineemmo, FTC-ra jawa hayisso noonke. Tenne hayissono kaa'lineenna tenne kayisiratto gede atera tenne xa tenne amadisiiso kaajjaaheri nooha kuni? Likketena hige xa alba woy kula hoongeenna woy buuxa hoogeno hoogoommoro xa laummo woyite xa laummo woyite woyyate coyi danchaho, laummo woyite xaanni danchaho, assira dandeemmo, konni garinni loosira dandeemmo, hayisso kayisira dandeemmo, togo isi assiyo assinni assootinni assira dandeemmo yeemmo. Maaye gaashe rosiisinke gari mirxe gara rosiisiyonke, baattote kuni assiyore leellishiyonke. Xa baattosi gatesi nooha hayissote chigginne illenke marre la'no, hayisso noo gara la'neemmo gedeeti. Maahoyye kayisi'nowano hayisso mare laeemmo, isi kayisi'no hayissono lae kayisireemmo, leellishaera baxeemmo. Maahoyye dafitto gaashe? Maahoyye. Maahoyye la'nosiyya. Maahoyye la'nosi. Maahoyye abba. Xa loosiyori isi mirxereeti. Xa hayisso illenkeeti marre la'neemmo. Tini elefaanti giraasi yinayiti doobbiichu hayisso yineenna gate fultaate konne gufo gufo afidhanni konne leemmichote gede ikkite fultannote. Hatti ti'i kayinni tini worooni dasho yinayiti. Konne guureeshshu gede ikkite hala'lite hattee fultannote. Gatesi kayinni isi halashsheeti kayisirinohu. Atera baatto hala'lado nooheta afoommo. Kayisirateno assirateno jawa baatto nooheta afoommo. Tenne ninkeno irko assinannahe kayisiratto gede ninke hayisso ninke uyineemmohe kayisiratto gede tennera atino marte gatesino la'eenna dila'neemmoyya. Maahoyye adaffini. Maahoyye Maganu o'ne ki'nera leellisha'nerano kula'nerano Maganu o'ne qaagishsha. Gaashe dileellishattonkeyya. Maahoyye xa kaasanteyoota gate la'neemmo tinino leellishammo'nera baxeemmo. Maahoyye. Amme xa kawaa hinge fulleemmo amme. Kawaa higgineemmo. Maahoyye ani lalu ko'iicho horonsi'taata kowiicho xa irshu giddo loosoommota leellishateeti daammohuna ise leellisheemmo'ne. Xa giwirinnu umo hanafi woyite uyinoe zirri sase ayinateeti. Tini hayisso dashote yinayite. Daaniichu hayisso elephant grass yinayiti tenneeti. Tini sayikki hayisso faalaarese woy shommoggaame hayissooti yinayi. Hanqafote geeshshata uyinoe. Xa kayinni la'iniro mite 900 kaare meetire ale ikkinohaati kaasoommohu. Isenni ise qole abbaaza'anninna boqe boqe kaenti kaasanniiti raayoommohu. Tenne togo assine ka'neentinni kaasi'ne horonsi'nanni ikkiro lalo lowo geeshshaati. Sase ayinateno konne assinoommo. Sasu ayinati horooti lalu afi'rannohu. Sasenta ayinate itaa woyite sasu ayinati horo afi'rawo lalu. Konniraati xaqqa'minanni hee'noommohu. Qolle loonsayi woyite kune la'inanni woyite obba giddo xaqqa'minanni hee'noommo. Samine kaanse diagurranni shuqunne obba tunge indegena bushshu baatto mooltaakki gede. Xa kulummo'neta sasenta hayisso kaasummo gedensaanni hayisso rakke iillitae gede harishsha asse kaeenti horonsi'reemmohu tenne kompostete. Tenne komposteno afi'reemmohu wona usura horo afidhino yeemmohu mitte tenne komposte afirateeti. Obbunninna woluri gamba assineeti tenne komposte loonsaayihu. Obbano barrano baikkinni hashshano baikkinni konninniiti afi'reemmohu. Tennenniiti loonsaayihu. Tenne worrayi woyite hayisso mule wiinamunniiti iillitaahu. Maahoyye ayidde xa baalare la'noommo. Xa kowiicho la'nummonte gede konne irsha hayissonniha horonsi'roommohu affininte gede lali'ya shoyilloo aleeti. Hakkuyira shiima baattonni lowo lalo ceate hayyooti horonsi'rate widira hige haraa noommohu. Tenne hayisso iillitaa woyite konne sammi agureemmoha dikkino. Mure kaeentinni masse kae ayyire afi'raa gari quphisireemmohu minu nooe, sheede nooe, hattee sheedete giddo masse kaeentinni quphisireemmo. Hakkiichinniiti beteley hawado duwinayi shama laloho xafaffi yiteennaati hayilete mooliyano duwinayi hayilete shamano uyinayikki daafo xafaffi taae gede asse kaeentinni kawiinni gamba asse duu'neemmo woyite lali'ya baraara mittu qarri nookkiha shiima baattonni lowo hayisso afireenna ti'itaahu. Ane irshira ba'aari dino. Kuni la'inaa weesete koyichi umisi lalu itaahu. Hawadolla ditannona arro xa konne itanniiti sainohu. Qoleno fiqaaqe hayixe looseemmo kune eelaanni kuni hayixu kaeyo baattooti hakkiichinni kainoha konne hayixe adheenna kaeyo kurao lawinore fiqaaqe lawinore hakkoyeno gamba asse kaeentinni ti giwirinnu uyinoe timirte garinni hakkuyinniti horonsi'ranni lalo ka geeshsha xa konni albirano ani lalu xibbu lali geeshsha ceateeti fillaagote nooehu hedo nooehu kayinnilla tenne assoommo konni gari giwirinnu assaa kaa'lo horonsire lowo gawenna lowo irko afi'reemmota ammaneeti loosaati. Maahoyye wonano kulummo'nente gede tini hayisso iillitaa woyite konni gari iillitaa woyite iilliteenna sammine dagurreena mureemmo. Mure kaeentinni gamba asse arrishshote xafaffitawo gede mooltawo gede hageemmo. Hattee hagoommota masse kaeentinni ko'iicho quphiseemmo mine. Xa quphpisoommoti mineno hattee masse leellisha dandeemmo'ne. Konni garinniiti gamba assineemmohu. Konninniiti ki'neno horonsira hasiissaa'nehu. Rosichono adha hasiissaa'nehu konninniiti. Maahoyye dafittoyye. Maahoyye te'eeno xa wona assoottonkena nooricho hakkoye marte gudisiisinke leellishissinke ya massite xaano. Maahoyye Na leellisha. assoottohurano galaxxineemmohe, Maganohono galatu aterano Maganu maassirohe. Xa konni ka'ano ninkeno tenne harinsho takatta'line biddi assi'neemmo. Abbaa ati loositto garinni la'ne ate gari loosi'neemmo. Ani daye kowiicho looso konne hanafoommohuno mannu anewiinni rosicho adhara hexxo nooe daafiraati, halcho nooe daafiraati daye loosoommohu. Mannu daye kaeentinni woluno daye rosicho adhiro, rosicho uyiniro lowo geeshshaati tashshi yaannoe. Maahoyye marre ka'neentinni la'nammora dancha. Maahoyye lowo geya danchaho. Cut. Wona ko'iicho kulummo'nente gede hayisso iillitaa woyite iillituro gamba assine arrishshote hange mooshshinihu gedensaanni kawiiraati daggaahu. Kuneeti la'inanni woyite tini xa murre abbinoonni hayissooti. Tii hayixe ganneenna gateyo fiqaaqeeti. Hakkoyeno lalu horonsi'rannoho. Konne assinannihu xeenu ganaakki gedeeti. Xeenu ganiro sholte ba'a hayisso mullawa worriro. Konnira xeenu ganaakki gede konne hara loosoommo. Konni harira wore maareekke danchu garinni kowiinni usurranni wassine wona usurame noo lalira albaa worrayi yaate.